Chicos, ya sé que llevo un montón de días de no subirle videos. Lo siento mucho, no lo van a creer, pero lo siento mucho. Esperen que aquí les traigo unas cositas que voy a enseñar. Ya lo traje. Miren, miren lo que es. Miren. Miren, cuando lanzo eso. Estoy pasando despacito. Es una costuradora. Trae el hilo, quiero que lo vean. Esta cosita peludita es el hilo. Ahí viene. Generalmente se pone acá, pero yo no quiero ponerlo. Bueno, este cuesta $66. Espera que veáis. Bueno, chicos, hasta aquí ha llegado el final de este video. Si ustedes quieren ver un video con el que yo estoy jugando con esta máquina, por favor de corazón les digo que se suscriban a mi canal, porque esta máquina es todo un regalo. Así que si quieres ver un video en el que estoy jugando con ella, dale un like, suscríbete. Y también voy a estar sorteando otra de esas del color que tú me pides. Así que para eso necesito que te suscribes y también que les des un like y que comentes. Comenta, dale like y suscríbete. Porque como ya ves, o si no me voy a poner triste. Suscríbete.